Adda kadi da GT bukod mo, a standard iti biag, siyak, sigurado a adda kenanga to pay. Gapuna ita nga aldaw ibinglay konto, kenka ti bukod ko a istorya, izu alaglajipem abuyaen ha. Lagip, di napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag, nga umay mang tad-adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, Lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adomdomngag. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat tinta ikan biag. Daytoy asurat ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Romeo. Kastoy man tilinaon ti surat na. Dear Miss F, saan kami nga iso ti baknang? Sakto laeng ti adda akabibiyag mi, ngem nangato ti standard ko kadagiti anak ko. Ti kayat ko ket kanayon nga isuda ti bida, uray pay idi agad adal da pay laeng nga aging ga ita ta agtrab-trabaho dan. Ngem maysa kadagiti kambal nga anak ko tinakapoy ti pakinakam na. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Channel Iha, anya nga iti maawat mo nga incentive. Tasi kamat ti Employee of the Year iti kumpanya yo. Trip to Hong Kong, Mama. Ha? Tour? Talaga, Iha? Itugot na kadimat, Janelle? Siyempre, di mat imbagakan ka. Ano sa dino ti ayan ko? Rumbang laan nga adda ka mat. Ni mamam lang ang titugot mo, Janelle. Papa, Oh, Janos. Agtrabaho ka mo tanasaya. Tapno makagunod ka mat iti incentive akas ka ni Janelle. Sana day dala umasasa ka iti kambal mo. Uwan papa. Papa, Ni mamam ti ikuyog mo. Tapno makapag-relax mo, ha? Sigurado na bambanugan. Nabambanog ang mga sasikaso kada kayo magkabsat. Ay na, okay aklang mat. Obligasyon ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Kan may sa nasaysaya at matlaang nuda kayo nga agkabsat ti agkuyong nga agpahongkong. Enjoyan nyo ti agpasyar habang ubing kayo pa'y. Mama, dakailatan ka ni Janelle ti agkuyog. Ngamin, saan kayo pa anakapan iji Hong Kong? Sa nabalikan niya taubingak pa'y, Mama. Barang makapanak tumot iji abroad into next year. Nood danton ornong ko. Kasano ka makapasar iti abroad iti kasta galad mo? Papa? Amangan kitdimet no kanayon nakangaong tantibos mo. Gaputasan ka ang makaperform anasaya iti trabaho. Papa? Tuladan na Janelle. Uray di agad-adal kayo pa kanayon na nga iso ti valedictorian. Sigamay, puro kulilat. Janos, di mo lata ko man ingkas kaso dagiti imbaga ni Papa. Nairuama kon ka ni Papa, Janelle. Kan may sa pudnumot ang nalalaing ka nga miti siya. Dakal tinagdumanta. Uri naggidanta anayanak. Ay na, saan mat kat asika tay makuna anak kapoy. Simple ka na ang amin na tao. Saan ka akas kanya kabida-bida. Di nakpakadanagan. Sana ka sa pulan nga i-comfort nakpay. 25 kon. Duan adikada amang mangig ko dagita ka ni Papa. Iso saanan nga issue dahi ta kanya? Ngam sigurado ka kagin?
Ani mama ti kayat mo nga itugot ko ijay Hong Kong? Final ka din day ta a desisyon mo? Well, kunak lang Ruden. Sige, sika ti makaam mo. Ngam inton si kamot ti agka-incentive, wano inton makaurnong ka, agpasyartan to ijay Korea, ha? Ay, mo na. Di mo day ta ti may sa kadagiti arapata. Ti makapasyar iti na duma-duma a lugar iti abroad. Wan, kit amok amatong palday ta. Janos, Ma'am? sika ti ibaon ko iti branch tayo iti Singapore. Ha? Agsagana kanwan? Ang, ma'am, apa ya siya? Anya a klase ti saludsod dayta, Janos? Kuha ma'am. Tsak kayat. Amangan nga minun jak kabailan. Amangan no, malugi pa iti kumpanyayo. No siya ti baon nyo mapan iti Singapore. Dakkel nga na project daytoy. Jak sa kabailan, ma'am. Kabaalam dayta, Janos. Kat no siyak tinang pilikin ka. Apay, awan ka di pa nagtalag mo kanyak. Ma'am, pasensya kayo. Ang panagkunakit, nakurang pa iti kabalak, tapno mapanak ijay. Agbiro kailangan iti sabali nga ibaon nyo, ang mapan iti Singapore, ma'am. Angam, Janos. Pasensya kayo, ma'am. Jack kabailan. Oh, kumusta ti biyahe? Ay na, sayang tasaan ka si Murot, Romeo. Sa nabali, tado pa ti sumarono. Masigurado nga do pa ti incentive sa maawat ni Janelle. San ka ni, iha? Ay uwan pa pa. Anya ti amo tayo. Ang mga ni Janus tumot ni adda incentive na. Mawanlat amo ko ni ti dadya tao. Aywan gayam. Ayan ngay ni Janus, papa. At iti trabaho na. Kinuna naman itay nga overtime. O sige papa, mama. Urnusat pa'y dagiti gamit ko. At damat la ka di pasalubong yung kanyak. Taimbilin ko a ref magnet, Juliet. Ada ka di? Siyempre, agda. Amok ngamin a koleksyon mo dagita. Iso agim matang. Magyaman ha, Juliet. I can stand to fly. I'm not that. Hoy! Ha? Ay, makakigkigtot kami. Ano tararamidam dito silid ko? Anya ginaamwa? Nga, anya? Saan mo kanu nga inawat ti promotion mo nga agpa Singapore? Ay, dayjay. Ay, uwan, jak inawat. Apay, sayang ti oportunidad. Ay na. Anya ka kadi. Singapore dayjay. Puro foreigner ti i-handle ko. Kastamat dagiti tattao a meeting ko. Anagga po iti international companies. Dahil tangarod kat, sayang. Nagdakkel nga opportunity. Saan nga amin kat maikan iti kasta at tsansa. Ay, Diyos ko. Maipakitam kumamatan kini papaan nalaing ka. Saan ka nalaing, Janelle? Saan ka fit iti kasya trabaho? Naragsaka ko niti kastoy trabaho. Kontento ako na kastoy kapintas ti trabaho dito Pilipinas. Ay, anya ka matan, Janos. Anya ka kadi ang klase ti tao. Sigurado asaan da ka nga ikan iti kasya nga offer. No saan mo akabailan. Huston, matitilang ang tilapayag ko kun ka. Tinasayat. Istoryaman kit di. Idinapan kayo di Hong Kong kan ni mama. Yakamukan ka. Makapasurun ka ang kasarsarita. Oh, may promote ka manen, iha. Talaga proud akan ka. Thank you, Papa. No kasta dakdakkelan ti obligasyon mo. Wan nga rod, Papa. Iso ka sa pulak ti ag double effort. Oh, sigamat, Janos. Papa. Kano ka matamay ko ba? Manunatawan mo iti trabaho. No anya ti posisyon mo iti nang rugi ka, isupay laging gaita.
Diyak kaya ti mai-promote, papa. Ano niya? Okay ako ni kastoy, papa. Unay kamatan. Kontento ka ni kasta posisyon mo. Noon sa pay urnong mo ta nagbasit sa ti sweldo mo. Romeo, husto daytan. Adda tayo iti sango ti makan. Daytoy tumat ngamin nga anak mo. Romeo, Ni papamat, husto ko man dayta. Kontento ka ni kasta trabaho, Janos. Saan ka ginastusan iti panagadal mo? Tapno kas talag ti maragpat mo, ha? anya ka ka di Romeo. Kunak mat, adda tayo iti sango ti makan. Pasensya kayo, papa. Sorry. No, Jack, maabot ti standard jo. Daytoy ti tandanam, Janos. Awan anak ko anak kapoy ti pakinakam na. Nawatam. Janelle, adala man ti rabi eh. Apa, di ka pala maturo. Papa. Adda ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Kanya na ita. May papankin ni Janos. Apa ni Janos? Amoyo ka di ang mapromote ko man iti trabaho na. Actually, ijay kumapay Singapore ti pangipanan ti boss na. Iso ti mang handle iti office de ijay. Di na inawat ti offer. Ay, nakapoy talaga ti panagpampanunot ti kapsat mo. Ay na papa, ikatin nyo kumanday ta pa nagsasauyo kini Janos. Saan anak kapoy ti kapsat ko? Ay, pudno! Adayo nalalaing ka nga miso. Agkambal kayo, ang madayo na sirsirib ka. Talaga dakal tinagdumaan nyo. Papa, saan da kami kuman apagdiligan? Papa, agduma kami kini Janos. Ngamket di, agpada kami nga adda kabailan na. Wano mako na atalento. Saan la ang asyak tinalaing, wano adda muna. No ararigan, nalalaing paikit din ni Janos ngam iti siya. Iso na laang tadi na kayat nga agawon ti atensyon nyo. Simple laang ngamin atao ni Janos, papa. Napukawan sapay ket din iti talak iti bagina. Takanayon nyo mat ngamin nga ibaga anak kapoy kan nakapsot. Ngawan amuna, ket daytan tinaimula iti panunot na. Iso nga uray adda ko man napimpintas nga offer iti trabaho na. Di na awawatan. Ngamin, ti amuna, ket talaga adi na kabailan. Wai. Papa, agkabsat kami kini Janos. Saan da kami kumaapagbalinan nga agkompetensya. Ipatpatag ko ti kambal ko, papa. Kadyak kayat asaan aparehas ti trato yo kada kami. Agpada kami nga anak yo. Iso asapay ko ma, tapatas ti panangipatag yo kada kami. Janos, once in a blue moon lang adumteng ti kasta nga opportunity. Jack nga rod kaya't insan. Okay, dito yan. At dayta ka man na minsan. Ay, daytan jikon kunakan ka. Idi da mo, binagaan na ka ni boss tayo, amayasan ka di Singapore. Ang di mo kinayat. Dak kabalan ti kasya kadakkel ti trabaho insan. Ita, di mo manan kayat. Sayang insan. Libre 6 months training iti abroad. Na makalpas ka di training. So, sigurado ma-promote ka iti nangat nga to a posisyon. Dumakal pa ti sweldo. Kaya nando ti agbaling nga incentives mo. Insan, career advancement daytoy. Di mat ko na makayat mo ti makaurno nga dagos. Kaya saan ka kadi nga agar arapaap ang makapan iti abroad? Nabayagan dito ang arapaap mo. Sana yan, insan. Akadwam ti kambal mo. Insan, takil atulong dito ikan ka. Hindi mo paluspusan. Sayang. Sigurado secured to mo ti future mo. No bilang laeng. O, Janos, umuna ako na rumuan, ha? Adda ngamin meeting na. Masapol ang masapa ak iti opisina. O sige. Oy, di balon mo. Ang mga numalipatan manan. Ayun, gayam. Amom, the best ka talaga akambal.
Iso nga ipatpatag ka unay-unay. Inak man yung paggigilan Naka-reserve iti agbalin a girlfriend ko day tanya. As if ever since awan pa'y inyam amom anagbalin a girlfriend mo. Ay nakado ka man ayun. Alam ki din ti balon mo, taingkan. Amangan lumala daw ka iti meeting mo. Yes, sir. Mapanakon. Janos, iho. Ha? Papa? Dahito iti usuot mo itawan. Ne. Anya day ta, papa? Kas makita mo. Long sleeve. Kagat-gatang kulay ti dayta. Plinansya ni mamam. Papa? Dayta ti isuot mo kat ibagam iti boss mo nga awata mo ti offer na. Ha? Kasano yung amuhan, papa? Kinasarita na ni insan mo adan. Inuna na adi mo manan kayat nga awatan ti offer nga training kay Diabro. Pa, amangan ngamin mo. Anak ko. Sorry Pakawanan na kumano kanayon ka tagtagibasitan. Kan ikumpara kan ni Janelle. Di gamin kayat ko. Ket mas ag-effort ka pa'y. Diyan mo, amadigayam tinagbalin a resulta na. Tanapukaw mo ti panagtalag mo iti bagi, mawano ka ba alaman ako? Iso sorry, Wen. Papa? Amo ka na laing ka. Kaya deserve mo dayta a chance. Iso pa nga si man ako. Awata mon ti offer na kan ka. Manipod idi Miss F, nagbalin kamin anasinged iti anak ko. Masansan ti panagbanding mi asang kapamilya. Masansan ti ipapanda iti na duma-duma a lugar iti abroad. Pasaray ikuyog da kami met nga agasawa. Ngam gapo ta agsalog met den ti pigsami at dadag iti gundaway nga kayat min ti agbati ditoy Pilipinas. Ngamin, marigatan kami met den nga agbibiyahe. No addaman pagbababawiak ita, awan sa bali, no diti panang tagtagibasit ko idi iti anak ko, nga rumbang nalaeng, apanang papigsak ko ma iti pakinakam na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Romeo. Ken ka pagayam, Romeo. Kas naganak, datayo ko matirumbang amang tarabay, kabayatan ti panagdakkel dagiti anak tayo. Datayo ko matirumbang amang papigsa, iti pakinakemda, iti anyaman nga aramiden da. Datayo anaganak ti mang suporta, kadagiti amin a plano da iti biag. Ngamin, datayo anaganak ti pangalalaan da iti pigsa kan kirad ti pakinakemda, tapno sarang tenda, dagiti panubok iti biag. Alakastan pagayam Romeo ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo, lagip ti napalabas.
Ngaimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon tayo kan biyag ita, kat nagapu kan ipagayam tayo nga Daisy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Daisy. Dear Miss F, ubingak pa'y idi ititawan ko nga sangapulo, ngam amukon ti rigat ti panagbiag. Sa anak akas kadagiti dadduma nga ubing nga adda ditang agay-ayam, wenno agin enjoy iti kinabalasitang, ken kang runaan iti amin ket ti agad-adal. Nagpatingga aklaang iti first year high school, gaputa na sapaan na tayo ti amak, ket jakon nagtuloy pay. Nakasaklay ken saan unay ang makaaninag, wenno makakita ti inak, aging nga inot anapukaw na ti panagkita na, gaputa na apiktaran daytoy iti panakadisgrasya na. Panagaramid iti souvenir wenno handicraft ti adda apagtataudan ti pagbibiyagan mi nga agina. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agtawon akon, iti 15. Aday ta, nalpas ko matlangan ti ukita ka pendant. Makaarami dak matlangan iti kwentas nga ilakok kadag iti turista. Daisy, ayan mo ka de. Ay, mabit lang nanang, umaya kundi ta si Ledyo. Nasa apakan sa nagriing anak. Ay, nanang, pinalpas ko nga dagiti ukitak iti kayo a pendant, tapno makaramid ako niti kwentas. Kalpasan na, lihaag tumatan, sakon to pinturan, o di andan to nilakok nanang. Ay na, nakagagagat ka talaga anak ko. Katwan na nanang, kano sa anak nagagat, awan mat isaang tayo, awan kanan tayo. Ay, pasensya ka, Daisy anak. No sa anak ko maabulag, kastoy anak ka sa klayak. Matulungan ka kuma, kadagiti aramidam. Awan ti rumbang nga idawatan yo iti pasensya nanang. Saan yo matanagayatan ti kasta na pasamak kada kayo? Di kay agdanag, kabailak mati aramidag. Ken may sa, uray kasta ti kasasadyo, ado mati may tultulong yo dito'y balay. Ay, Daisy anak. Ikarik nanang, aramidag ti amin akabailak, tapno saan tayo nga agbisin. Good morning, ma'am, sir. I'm selling handmade necklace and bracelet souvenirs. You might be interested with this. Ay, awan mo't pumanpansin kanya. Gam sana ka basta sumuko. Dinasaya at mapanak iti dayjay abanda. Kaslado ti turista jay. Good morning, ma'am, sir. You might be interested with some handmade souvenir. Oh, what's that? Necklace, sir. I have lots of design here. Oh, wonderful. I like all these designs. May I know who made this? I'm the one who made this, sir. Oh, nice. You're such a talented kid. Thank you, sir. Honey, come here. Look at this. Oh, yes, honey. What are those? Handmade necklace made of wood. Oh, This young lady told me that she made all of this. really? Oh, I like this necklace. They are all pretty. You may also like bracelet souvenirs, ma'am, sir. Honey, look at this bracelet. Made of wooden beads. Oh, yes, honey. I also like this. Oh, how much are these, young lady? 150 pesos each for necklace, ma'am. 80 pesos each for bracelet. Oh, okay. I will buy each of those designs you have. Ay, thank you po. Thank you for very much, ma'am. Oh, by the way, how old are you, kid? I'm 15 years old, sir. I started making and selling handcrafts since I was 10 years old. Oh, This is my way to help my mother blind.
Oh, you're such a good girl. You're such an inspiration. Hardworking and talented child. Your mother is so lucky for having you as her daughter. Ay, thank you po, ma'am. Thank you so much. Ay, agyaman na kiti Diyos. Naipaibos ko dagiti lakok a necklace kan bracelet ita. Mhm. Umdasan da ito'y nga igatang ko, iti kanan may kaninanang. Adamay sobra na. DJ, Ha? imbag ta nakita ka. Ite ka pa ila birbirukan ka. Kulikta akong ti vendor's fee. Upat nga aldawan na di ka nagbaybayad ka niya ka. Ilam-lam mga naksamat. Pasensya kayon Manong John. Basit ngamin tinaglakwak ka dagiti napalpalabas nga aldaw. Iso ajak nakabayad kada kayo iti vendor's fee dito'y resort yo. Awan bibiyang ko no basit wano dakal ti paglaklakwam. Ti importante kat makabayad ka. Nawatam? Ay, uwan Manong John. Mano ka di amin ti bayadak? 500 pesos amin. Nagdakal matan Manong John. At da reklamo? Amo mat asa nga gasot ti may sal daw a vendor's fee dito eh. Saan ka di? Ala, itad mo ti bayad mo. Uwan Manong John. Ato yo. Kasano ti resibo? Resibo? Inton bigatan nga itid ko. Nalipatak. Sige. Adapay pa panak ha? Ay, sige nga rod Manong John. Inton bigat ko nga rodan nga laan. Nagdakkel matan tinaybawas iti naglakwak itang aldaw. Ay, sana bali. Dakkel pa'y matkit iti nabati. Agawid akon. Sigurado nga orayan ako ni Nanang. Umaikan mangan, anak. Mangantan. Ay, pasensya kayo, Nanang. Pasit lang ang tinaglakwak ita. Nagbayad ak pa'y namin iti vendor's fee. Sana bale, bumawi ak to inton bigat. Ay na, okay lang dayta anak. Nakalkit din dayta 300 anabati ang naglakwam Balaksid ang nakabayad ka iti vendor's fee. Nakagatang ka pa iti bagas kan sidaan ta. Nanang, amok matirigat kan sakripisyo mamapan aglaklako anak. Ti importante, makalako ka. Kan makaawid ka asi kakaradkad anak. Nanang, no makaornong tayo iti nawadwad, ipaopera tayon tundag iti matam, tapno makakita kayo. Kan tapno barang matulungan ka matan iti panagaramid mo, kan panaglakom kadag iti necklace, kan bracelet anak. Kuma, umasinso matan ti biyag tayo. Ay, saan nga imposible dahi ta anak? Nang runa kat nasalukag ka. Dumtang to ti panawan, amagunod mo dagiti arapaap mo iti biyag anak. Ay na, nagagat ka meten, Ana Lorna. Ay, si kakadiday ta, sami baraw. Ay! Samantha, sana sami. Ay na, nagadumot lalabaan yon. Ano di singay? Mala, uhanan, samanta no samanta. Agam bastit laang daytoy barog. Ni Daisy Mat, napanan ijay resort, mapanmanan aglako. Ay, saan kayo amarigatan dita? Apay no yuray yu ni Daisy. Ay na, kaasimot dyan ako. Mabambanog mo piman iti panaglaklako na. Kan maisa, uray kastoy abulaga, kabalak mo ti aglaba. Saan na balay? Malmalpas kumatan. Ay, o sige na panawan kayo pa, tadapay mo nga papanak. Agan anag kayo. Namagna ka iti simintong agsampay, kitain nyo tani naggalis, ang mga may galis kayo. Ay, wad, balasang ka. Ay, este barok. Agi amanak, di ka agdanag, tagan anadak. Kan maysa, amo ka di nakbaybay anti Diyos. Ay, sige nga na. Bye-bye! Isampay kuntun dagiti linabaak. Tapno mamagaan ada agos. Sayang ti darang ti init.
Ay, nawa. Ay, Diyos ko! Ay, tulungan ba kami? Naigalis ni Nana Lorna! Maragsakan lakit din ni Nanang. No ibagakan ko na nagdakkel tinaglakwak itang aldaw. Ay, imbaglangan tadanang gulpe iti lakok. Iso anasapa ka nakaawid. Daisy, ay naimbag ta nagawid kan. Ni nanang mo, intareda iti ospital. Anya, apay manang samanta. Nanano ni Nanang ko. Nanang. Ay na, awanan tinam, Daisy. Nanang ko. Ay na. Manang samanta. Diyak sa kabalan nga klunan nga awanan ni Nanang. Nagsakit. Iti pagdarikmat na pukaw ko tinag. Kasanuak pa itan. Kasano pa iti agbalinabiyag ko. Itatawanan ni Nanang ko. Ipatpatag ko unay ni Nanang ko manang samanta. Daisy, Kasanuag pa itan. Ulila akon. Diyaga mo no kabalak tagbiag ngagmaymaysa. Nanang! Apay nga imbati nakmatan. amot, no kasano ti kinariga, tinapasamak. Ngam, don't worry. Ada kami la dito ay. Si dadaan kami at tumulong ken kaading ko. Aday ka, nalpas ko matlangan na pininturan dagiti pendant kan wooden beads nga iukit ko para kadagiti kwentas kan bracelet. Agmay sa nabulan tinapalabas, manipod na tayo ni Nana. Nga maging gaita, tas lamarikrik na pailaang tikadta na dito'y balay. Kailiw ka una yan, Nanang. Nuayan mo man ita, sapay ko mata naragsak kayon ka ni Tatang. Tarabayan dak ko ma, kantidak baybayan. Ikarigatak nga klunan ti kinapudno, nga awanan ni Nanang, nga ulila akon adamang. Sikamot gaya manang samanta. Inyagan ka iti sinigang. Karni ti baboy na ita. Tayong bagla si daem. Adapay na loom amangga, daytoy, Ay wow, nagbanglumetan. Makapabisin. Ay, agyaman naklaunay manang. Ay, umunag ka pa'y True, umayak man, tamakis istorya akin ka. Ay, agtugawa ko na. Ay, wan manang, ipapabalay mo lata ka din. Kumusta ka ngay? Okay aklang mat manang. Kaasi ti apo. Ar-aramidag dagiti sigud nga ar-aramidag iti nabiyag pay day dinanang. Ay, awan ka diti plano, madumawat iti tulong manipod ka dagiti maseknan. Kas kuma iti DSWD. Saanan manang? Kabailak mat ti bagik. Sa bagay. Ganmay sa. Amok nga da kayong matamang tulong kanyak no bilang laeng. True. Iso di kagbabain. Ibagan lang no kasapulam ti tulong ko, Ganmay sa. Mamati ak adinak baybay anti Diyos. Nagadu at turista ita Sapay ko ma, na makaaduap. May paibos ko kumadagiti lakok. Hey, young lady. Good morning, sir. You still remember me? Yes, sir. Of course. I still remember you. Anyway, I came back because my friends and relatives like the necklaces and bracelets I bought from you. You remember that? Really, sir? Yeah. I want to order 500 pieces of necklace and 500 pieces of bracelets as a souvenir for my wedding. Wow! Really, sir? Thank you so much, sir. Oh, I know.
Kayam nga lapasin the order ko. Anyway, my wedding is 3 months from now. When, sir? Kayang-kaya. I will do my best, sir. Thank you so okay, much. Yeah, good. I'll pay you half the total amount as my down payment for my order. And I'll pay you the remaining balance from the day you deliver my orders, okay? Yes, sir. Thank you so much, sir. Sir, you know what? Intad na katiapo kanyak. Okay, young lady. Thank you so much, sir. Thank you for coming back and believing in me that I can make all your orders for your wedding souvenirs. Thank you so much for your trust, sir. Kalpasan ana i-deliver ko idi dagiti order ti foreigner, in madupay dagiti nag-order kadagiti lakok. When Miss F, nagrigat ken makabannog ngamin agmay sa aklaangan nga agbibiyag, ken agar-aramid kadagiti souvenirs, ngem awan anyaman na amin dagita arigat, ken bannog, gapu taamok ken makitak, nga oray kaskas ano adamet bunga dagiti banbannog ko. Ita, nasurukan abainti titawan ko, ket makunak anaragsakak, ken maipagpannakkel ko, tinaragpat ko iti biyag. Jakman nakaadal, ngem pagyamanak unay ti Diyos, gapu ta inikkannak iti talento, nga isu ti makagapo, tapno guminawa met ti panagbiag ko, iti likodan dagiti rigat a naglabasak. At damat dua a branch ti pagtagilakwak kadagiti souvenirs. Miss F, siak ni Daisy, maysa a handicraft maker, ket daytoy ti padas ko, ajak tupulos malipatan. Ken ka pagayam, Daisy. Maysa ka ananakman nga ubing ading ko. Maragsa kanak, gapu ta adayon tinaragpat mo iti biyag, gapu iti panagsalukag mo. Ulilakan ademang, ngem kinabaalam tinagbiag asiksika. No sabalila ang siguro nga ubing, amangan no adda ditan nga agkatang-katang iti igid ti kalsada. Ket dayawan ka, gapu ta kinabaalam asinaranget, dagiti panubok iti biyag. Itultuloy mo nga rod ti kasta agalad mo. Di mo nga rod liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Ket amok adi nakabaybayan. Alakastan pagayam Daisy ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan, Asabel, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Isabel. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naimbag ka nagasat nga aldaw. Iraman kumeten akablaawan dagiti padak adumdumngeg. Sapay kuma, taadda kayo amin iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Siak ni Sabel. Lola Sabel kunamlat ta kanyakon. Nagpaisuro ak iti apok no kasano ti agsurat, ken no kasano ama ipatulod ken ka tuy surat ko. Ket pagyamanak unay, no mapagasatan met ama ibasa, ken maidrama ditoy programam.
May salaang tinagbalin nga anak mi iti day di asawak, iso ni Janice. Ngamdak sanggasat tanaggiddan da matlakit din anatay iti asawa na gapo iti aksidente. Manipod idi, siya kun tinangaywan kadag iti talo nga apukok. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Lola, apay naglako kayo pa'y lang iti si Dayjay palengke. Kunak man ko na yun nasakit ti ulo yo. Ay, itay pa'y Dayjay apok. Iminuma ko na iti paracetamol. Kan may saan mabalin ajak aglako. Awanan gastusin tayo. Sapay ada project ni Manong Mau. Pasensya kayon, Lola. Marigligatan kayon, gapo kada kami nga kakabsat. Ay, nasaan ka nga agsawi di kasta Junjun apukok. Apuko kayo. Na kayo langan ti pakalaglagi pa. Iti day di anak ko. Napatag kayo kanyak. Iso nga saan kayo abay-bayan. Di kay agdanag, Lola. Numalpas kami to iti panagadal mi. Si kanto mati pagsirbian mi. Pudno ti kinunan ni ading ko, Lola. Saan kayon to na marigatan? Ay na, agyaman kada kayo. Junjun, Nicole, apukok. Ay na, maragsa ka na kamakanggag iti dayta. Mala, mangan tayo nga rudan ta nakaluto akmatan. Mapanak pa iti pagadalan dalay ka intun madamdama. Itakano nga min ti card day da. Ato iti bayad ko, Nana Sabel. Ay na, agyaman akbarok. Ay na, bilibak iti kinagagat yun, Nana. Aywan barok. Kasapulak tiyag sa lukag para kadagiti talo nga pukok. Saan mo't ngamin nga umanayan ti pensyon ko. Iso nga kasapulak tiyag lako. Tapno mapaadal ko ida. Saan kayo mat nga upayan? Angam, kabalan nyo pa yung ngata, ni bumagat kayon. Ah, Saan analaka ti mang paadal? Kayan mang padakil kadagiti ubing ita, Nana. mukday ta barok. Iso nga rod nga. Angam, adamok a pamuspusan, Nana. Tapno, maksayan, tirigat, kayan pampanunutan nyo. Ah, anya ngay dahi ta barok. Amoy umait nga wan anak mi ti asawak, saan ka din, Nana? Ah, ay, uwain barok. Napagnumon mi ti asawak, nga agampon kami langan iti ubing. Kitno kayat nyo, ampunan mi kumanilay kang apo ko yung. Ah, nilay ka kunam. Kaya't mo nga ampunan ti apukok. No ipalubos yun, Nana. Tapno maksayan mo ti gastos yun iti inaldaw. Malaksit iti dayta, ikan kayo pa iti basit agata, da mabalin nyo apang rugyan, para iti basit a negosyo. Please, Lola, saan kayo kumang umanugot? Lola, saan niyo ko mga ipampon nilay ka? Di mi kaya't nagsisina kami nga kakabsat, Lola. Ay na istorya klaang ba't kada kayo at inaibaga ni Rome. Saan ko nga ipaampon dya adiyo? Sana bali marigata na kagtrabaho. Basta di tayo agsisina. Agdadan na tayo, aginggat maudi nga angas ko. Ipatpatag kayo, onay. Agtrabaho ak kabayatan ti panagiskwelak, Lola. Maki-sideline nak. Inak agkarwas iti ayan ni Mang Kanor. Ag working student tak. Tap na makatulong ak kada kayo. Anya tinapasamak kan ka manong John. Apay nga agdardara ti bibig mo. Kan adapay di tayong tikiday mo, oh. Apay nanano ka. Dinanog na karod ni Bobot. Di siga-siga iti karwasya ni Mang Kanor. Anya, agam apay. Anya ti basol mo. Awan mo tinaramid ko. Masuron siguro Gapotad ado ti na customer ko itay. Nakarkaron anasuron. Idi adanang tad kanyak ititip. Iso binugbog nak. Talaga barumbado day dya abubot. Awanan bain? Agungat lakit din ni Lola no maamuan na day ta. Ay talaga nga agugatak. Ipabarangay ko day ta abubot. Aglablabos day ta tao. Ay, sana, Lola.
Ang mga no nakarkaro akaungat nak na ipabarangay yo. Ay, sana mabalin. Makita na ti birbirukan na. Ipakita kan kwa na nagkamali iti binanggana. Sakti makamo, apok. Oh, Nicole, sumrek ka iti pagadalan? Ay, huwan, uncle. Ay, Diyos ko, ante ko na. Ni Lolam, ada iti balayo, ha? Ay, nasapaan na pa naglako ija palengke, auntie. Ay, nagan-ano ni Manong mo ajun-jun. Anya tinapasamak. Apay, anapan iti barangay hall. Nagduldog tumat nga minday ija abubot. Iso nga rumbang lang ti kasjay kan kwa na. Ay, talagang ipatpatag na kayo ni Auntie Isabel niya. Siyempre, auntie. Uray da kami. Ipatpatag mi mat ni Lola Sabel. Agsingsingpet kayo. Igadyo ti agadal. Tapno sana masayang ti bambanog ni Auntie kada kayo. When, auntie? Nagasat kayo kaputan na adan kayo iti Lola, akas kani Auntie Isabel. Kumusta nilay ka, Nicole? Nabara pa ilang nga rod, manong. Imbagam ko mga min ka ni Lola idirabi Ngagbara nilay ka. Diyak matamong agbara gayam. Itay ko lang nga naamuan. Kunana na sakit ti ulo na. Idirik na pirmi mo ti pudot na. Pinainom mo ka din iti agas? Wan, namindo adaras ko na pinagtumar. Ngam, nabaralat tamat manong. Paingay nga ta. Kasla, adarasya sa nakitak iti ima na. Anya, rashes ko na. Wan manong. Sumangpot ko man ni Lola. Taipan tayo di ospital ni Laika. Ay na, Maridelia. Maray, umayak man. Mabitlaeng. Ay, da kayo gam, Auntie Isabel. Awan ni Naneng. Napanidji palingki. Di pa mo si Mangpet. Ay, kas na ka di barok. Ay, kasadupay da ito. Ay, naumunag kayo Uray nyo biiten. Tamang anong paawid ay jayen. Ay, napadagsakit igagaray yun. Ay, kwa barok. Umayak ko mga rudumotang kaninanang mo. Adagamin iti ospital di na udi nga apo. Katawan gastusan may para kadagiti agas na. Anya, nagan-ano nila'y kaaya? Nadingge barok. Ala! Ay, aguri ka. Oh, ato iti 1K. Oh, iso pa yung aramatan nyo. Ay na, agyaman ako na ibarok. Ay na, awan ang yaman, Auntie. Ay, wait. Ay, di mo't nalaing kayo nga agsala? Ay kwa. Ay uwan ngam edi ka banwagak. Ngam no ita awanan bakit ako. Apay ka diyan nadabag mo. Kan may saan mo ta makatulong na ita iti parikot ko. Ay, kat ibaga latta Ada ngamin pakuntis ni Kapitan Inton bigat kadagiti senior citizens, iti barangay, para iti fiesta. Ay na, 10,000 ti first prize, Auntie. Oh, 10,000 ti premyo ti first prize ko nam. when? O anya, mayat kayo. Tano kayat nyo, ipalista kayo. Ipalista tinagan nyo. Ay kwa. Ay, amang ano jakon kabailan. Ay, nakabaalan yun. Panunutan nyo para iti apo yun. Uray saan kayo mapagasatan? No, first prize. Tadamot, second prize, third prize, adapi consolation prizes. O, anya kayat yun? Piso Maronaw, ako testan tayo kat ni Nana Sabel. Palakpakan tayo, apaw. Palakpakan. Ay, naimbaga rabi, Nana Sabel. Ay, naimbag matarabi kapitan. Damag ko, nalaing kagayam ka no, sumala, Nana. Kwa, kapitan. No, hindi ka banwagak akawan. Ay, dumalaang itamot ang agsalog ang tipinsa. Nagay ba tirason, takayat mo mati makisali para iti na ito akuntes. Ay, di kinapudno na, kapitan. Kasapulak unay ti kwarta. Nadinggi ngamin ti apo ko kat aday di ospital. Bukas tagarod, na ito'y asala kit para iti apom. Ay, uwan, kapitan. Malala, palakpakan ti apo. Isala ni Lola Sabel para iti apo ko na.
naging gaita katawan pa lang ni Lola. Unarad, madanagan ako na. Kuna na ama pa nagdiskitar, tadagastusan tayo dito ospital. Ang maging gaita kat awan pa lang. Sa dino nga tante ayan na. Kaasimat ni Lola, Manong. Nagadun ti problema na, gapo ka na tayong agkakabsat. Ay, Junjun, Nicole. Agyaman kami tada kayo Lola. Punak na niyan tinapasama kada kayo. Ay, Lola, ada ipagpagatang ti doktor nga agas ni Laika. Ayan na ti reseta, apok. Ayan na, iyag mautapan kung gatagan. Ada kwarta tayo na, apok. Ha? Nakautang kayo Lola? Ay, saan, apok? Nangabakak iti pakuntes ni Kapitan. Ha? Siyak tinapili akalaingan ang nagsala. Siyak ti first prize. Ay, nakapasyar kayo, mat, Kapitan. Awan na Nasabel. Kumusta ti apo ko yo? Kasi ti apaw, Kapitan. Okay, matan. Kat no agtultuloy ti panagimbag na, ang mga numakarwaran iti ospital intong bigat. Amuyo ka de nag-viral ti video yo may post ko iti Facebook. Ah, Ado, tinangidayaw ka na kayo gapo iti panangipatagyaw ka na iti apo ko yo. Ket ado tinang tadi ti tulong para iti panaka-ospital ni Laika. Iswasan nyo na problema ti gastuson nyo iti ospital, nana. ay na, Diyos ko. Agyaman aklaunay no kasta. Agyaman aklaunay ka na kayaw, Kapitan. Luwa ni ragsak ti nagarubos iti daydi agundaway. Gapo iti daydi apakontes, nasulbar ti parikot ko. Kaasi ti apo, nakalpas met ni Jonjon iti panagadal na, kat isuitan ti mang papaadal kadag iti duapay nga ading na. Pudno unay ti pagsasao, nga iti amin a parikot kat adda agur-uray a solusyon. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Sabel. Naimbag nga oras mo, Lola Sabel. Pudno unay ti kinunam nga amin aparikot kat ada solusyon na. Nasakit ti mapukawan kadag iti ipatpatag iti biag. Ngampatsyak nga ada napintas a plano ti apo para kadakwada ken para kada kayo. Dagiti talo nga apo koyo ti makuna agameng wenno kinabaknang yo ita. Nasayaat ti panangpadakkel yo kadakwada isu nga amok nga adamet nasayaat a masakbayan nga agur-uray kadakwada. Aywanan yo ti salon at yo iti kasta makadannada kayo pa iti mabayag dagiti apo koyo. Alakastan Lola Sabel ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas.